apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At tao yan, ti sardinas agat-gatangam, bibiyan nakaw. Agyaman unay, nana. Ay nawaw, apay akas tati busis mo. Kasla di ka pa yun makaisam. Ada ka di parikot mo. Magparikot kami nga rod kanila kay ko, nana. Anyat pagparparikutan nyo aya. Inga, tumanan tilan lady mi ti abang mi iti balay apag nanaudan mi. Parikot mi ita, tawan pangalaan mi iti pagbayad mi, nana. Sakit awam mo na talgad at trabaho yu iti asawam. Na, day tangarod kot, nana. Amangan ko na, no, kayat yung nga ipaabang jay dagayo ijay laod, nana. Pimanaw samot ng tisigod nga agab-abang ijay. Mabalin mo't ng kasaritak pa'y nga umuna ti anak ko no anya ti makunana. Kanumano ti abang na dayjay. Ala, un man, nana. Ay, nahagyaman naklaunay. Bagaan daktuan, nana. Lakay, imawag ni nana tirya kanyak itay. Ti kunana kat nakasarita na kano ti anak na. Mano ti abang na nga eh. Ure, 4,000 per year. Kunana mait. Dadya kano matimbaga na. Kat no kaya ta, mabalin tamot laang garden. Tanalawa mo't dayjay. Ay, kat mait nga ron ano kasta bakit? Adda, timulaan tayo tinatag. Wala kay. Oh, anya ngay. Ipa-reserve kon kanina na tirya? Un bakit? Ibaga mga abangan ta. Naimbagla nga da pangisaadan tayo ti kalapaw ta. Kan pagmulaan tayo tinatag. O sige, i-text ko adagos kanina na tirya. Tapno muna nga interesado tayo iti dadya adagala kay. Mapanguntuman kita no ayan na abanda ti mayat apang ipatakdiran ta iti kalapaw ta. When mabalinlat tamot lakay. Tapno maiplano ta na imbag. Makahangis tamot lagan bakit? Naksayanan ti parikot ta. No dito'y ti pangipatakdiran mi iti kalapaw me. At dati may sakaro ba me? Di addan to ti kais istorya. Sino ka? Anyan yung alamidam di tao eh. Ay, naimbagal daw yung tata. Siyak ni Fredo. San ko salsalod suday no yung tinagan mo? Ti kayat ko amamuan, katuan niya tala alamidam di tao eh. Ay, ko tata. Abangan mi ti dagadana na terya. Plano mi tagpatakdir iti kalapaw mi, kanagmulay tinateng. Panagkunayo tata. Okay lang nga ta, no iti asidag yulatan ti pangipatakdiran mi. Ay, pangasiyo ha. Di yu iya sidag ti kalapaw yu iti kalapaw kaw. Ne, apay nga tata. Di yu kayat nga da ka aruba yaw. Dakat! Awan pagdanagan nyo tata. Tanasaya at kami mo ti asawa. Di yu panggapan ti mangipatakdir iti kalapaw yu iti asidag ti kalapaw kaw. No di yu kayat ti gulo ko nagtubay. Sige, sige. Saan nga doon tata? No di yu kayat. Saan mi ngay pilit? Gumatangak man iti mantika na naterya. Day talaan ka day. Wala na. Titibayad ko. At tugaw ka biay, ta isupot ko ti mantika agat-gatangam. Wan gayam. Asino dyan lakay ijela haod na na. Asino alakay tidakda ka matam? Tay lakay nga kinkukay ti kakaisuna kalapaw ijay. Ni bubong dayjay. Bubong gayam tinagan na. Apay ana sa ludsod mau. Ay, kwa. Awan magkiti na na. Kahit ko lang amamuan. Ipadas yaw ti makiis-istorya king kwa na. Wala na. Numaranaan mi amayat timod na. Bakit? Anya ti makunam. Mayat ka dimot lang ti kalabaw ta nga impatakder ko. Ay, mayat lata.
samot alakay. Tinapatay kat adapag na idanta. Ay nawaw, ni Tata Bobong ti lumabas ba kay? Kita ang direksyon na. Ay, kasi ti sigod, agsipot-sipot manay. Bambantayan na siguro ti garaw tabakay. Ay, bantayan na la amin na saan mo't ama agrabyado. Ano yung baglaan nga na? Dito iti nang ipatakderam iti kalapaw talakay. Saan nga iti asidig na? Uwan nga raw, no inpilit ta tinagipatakder si na, sigurado agulo. Di mo ipadlaw nga iso ti pagsarsaritaan talakay. Ang mga no inton madamdamak, darupin data. Sakit istrikto launay mo, gayam day talakay. Mabit man lang si ka lalaki. Ha? Isyak ka dito kasarsarita yo, Tata? Sino kumapay tinagduma? Datalang matitao dito. Ada ka di bagayo? Inton sumaro na. Agbiro kayo iti sa bali apag nanyo Ay nawaw, apay mo takas ta, Tata? Kaya't amag na kayo iti paranga. Nalawag ka din. Anya? Magnakailaang manindita oy tamaki tayo ti birbirukan niyaw. Awan mo't sa bali apag naan mi, Tata? Parikot yun daytan. Ibilok yung mata. Saan kumamot akas ta, Tata? Iti paraangan nyo laang madamumi amabali na pagnaan may. Kaya't amakita ti panagrupro pa yung itasawam. At ka di naramid may adi yung nagustuhan, Tata? Awanin ti ado sa lutsog. Arabidin yung lagtano niya timbara. San asyat ti pagpungpungtutin niyaw. Makapaasar mo da jalakay. Ay nawaw, day jaya tatabobong manan? Uy, di nakidi kaya't amagnata iti paraangan na. Ay nawaw, abay ka na. Diyak maramoy ti da jalakay. Magnakay lang man dito eh. Kuna nakid din kanyak. Ay, naglukon day jaya alakay. Iso, madlagayam amadi ti panagkita na kanyak, itay limabasak iti paraangan na. Ay napudot ti dara na kadatalakay. Awan mo't amo ka basol tagin ko na. Talagang sakit di nga ugali na ti kasjay. No nagdumag nagduwa-duwa ka mang sumbat kin ko na. Talakay kat nga rod. Di ka latan agtagtagariin ton sumarunulakay. Kandi ka mangisawang iti makapasair abalikas. Tapno saan nakarkaro agumura. Huwag ba kayo? Oray kasi di pa nagsasaon na kanya katagtap-tap pala. Masaya at lahat ti pa nakisaritak kin ko na. Talakay kat nga rod. Kinasaritak ni Pridaw, maipapan itikapsat mo, Mari Mabel. Apay ka no, maray. Apay, tikabsat ka. Istrikto kanumo ni Bubong kadakwada. Di andi aga po ka no, mga agis istriktaw na jaya lakay. Idi damaw, di na kayat nga agpatakder da iti kalapaw da iti asidig na. Idi kwan, di na kanumanen kayat ang magnada iti paraangan na. Anya? Bagbaga am ti kapsat mo, Maray. Da Frido kan Bibian laang ti kaaruba na ijay. Kastapay laang ti trato na kadakwada. Agin i-stricto pay laang. Talaga asan nga pampanunot na jaya tao? Asino nga tinamnamaan na at tumulong ken kwa na no apaan na maamin. Ay, huwag nga raw. Saka adayo kami mo akakabsat na kinkwana. Dahita ti di na mapanunaw. Narigat ti agin i-strictaw. Ta ang mga nuag kasapulan ta iti tulong kat awanan ti mayat at tumulong. Ay, naku nampay, maray. Enya ti gagara manak. Imaya, tao may kasirmunan. Enya ti mo kabasol ko kada kayo. No kada kami, awan na talaga. Ngam kadagiti karubam adaw ti basul mo. Nagpulong dagiti ang gasawa kada kayo. Ni Mariteria, tinangidanon kanyak. Kasday mo tilangin Nagistorya da kinteriya. Ni materia, indano naging ka. Sana nasayaat nga agin i-stricto ka rin ka. Sana garod akomportable ka na kwada. Na. Apay, Mike. Ada ka didakas ngay naramid dakin ka, Ewan mo tinday. Gamsan tayong ambaw. Nanya ti sumaro na abapasabak. No para kanyak. Sika, ti ayan ti parikaut. Ida niya agapaw aparitam ida magna iti paraangan mo.
Ha? Gurguraam ida, nga awam mo makagabaw. Imbagak matasana ka komportable ka dakwada. Wala, tanalawag mo asika. Ti ayan, ti parikaut. Ay, agpanunot ka. Tadungteng tutial daw akasapulam dagita at tao. Panunutap, isuda, ti asidagkan ka. Ganyan ting desisyon ko. Isuday dahil manang. Sa haling agbalay. Nimbagak kasana ka komportable. Talaga saan? Na. Agpatangkan ka man ako na kaon. Ay, sige. Ha, nangamong ka man langan. Lakay, ang mga no pinagsasawan na kamanin dayjay alakay Fredo. Bakit aglinabas kay ti paraangan na? Duhal daw na dyan nakikita dahil siya alakay bakit? Awan tao, di ta kalapaw na? Dito ti Jack sigurado. Nakarikap mo ti tawa kan ri daw na. Wano, at dati na panan na. Nakarikap ti tawa kan ri daw. Yung kasla saan anay kandado. Ay no kasta, saan ana ikandado ti kalapaw na? Kasla saan? Bakit? Ay nawaw, abay ngay nga ta. Kanya nga tanong mapanta si Ribon. Nakabutbutong lakay. Amangan ko nak no agsaksakit. Wano adakit din napasama ken ko ana dita. Ay, nakabutbutong mutlakay. Dua atawin na dakis ti panagsasauna kadata. Ay, ang mga nuintun madamdamakot. Bunang matan ti ikamat na. Ah, nana, adaman damagat. Anya day tanakaw. Sa dino nga ta tinapanan ni Tata Bobong, nana. Ay, jak ambo ah. Apay ka day. Awan ije kalapaw na aya. Ngamin nana, maikatlon nga aldaw asaan mi anakit kita. No idi kat adu ti sauna tunggal lumabas kami iti paraangan na. Itakot awanan taawan mo ti tao ijay balay na. Sa dino ngay nga ta tinapanan na. Awan mo't alim mablabas dito'y balay. Sigurado kayo, nana. Wain, amangan no adala ang ije balay na. Ala, makapadanag kayo mo't, nana. Ipadasuman atuktukan. Amangan no ada ijay, madila ang tirik na iso anak ko na yaw, anak karikap titawa kan redaw na. Nakabutbut ang tuk-tuk ijay balay na, nana. Amangan no ikamat na tibunang kada kami. Isan nga ta, nana? Ipadasulat ta Kaasimay, amangan no masakit ki day. At tatao, lakay? Kasla damot bakit? Lukat akong diri daw. Tata Bobong! Tata! Adda kayo ka, day? Edak ditoy. Edak di ba sa akong lukadyan? Ay, sus. Ay no. Ano kayo tata? Nakailag kay laang matitikatriyaw. Ay, madingarod tirik na. Paraw. San kayo sa hamutan ng nangan? Awan tipigsak nga aglutaw. Ay, dagiti kabagyan nyo nga, tata. Amuda ka diti, kasta ka sa saad yo. Saan pa? Awan mit nga minti cellphone ka. Saan ko'y da maawagan? Ken may sa, jakon kabailan timag na. Agkakapsot ba takiti tumag ka? Ay, Bakit? Awagam ni Nana Terya. Ibaga makuntakan na ti pamilya ni Tata Bobong. Taray tayo sa ospital. uuwin lakay. Kay, kumusta mo ti marikrik nam si kabubong? Nasayaat mo manang. Makitam dayta napasamakin ka? Dandani kan maustal, adimi amaw. Di na kumamatin asirmunan man. Nay, maglahagan na! Tada, di nakakita kin ka. Ungarod. No sino, ti kagurguram. Iso, ti umay pa pang tulong kin ka. Nakababain launay kadakwada. Nya ngayon ti rupam ngay sarsarang mo kadakwada, ayawanon na.
Isu nga ro na mababay na kadakwada ita. Ni Fredo anamin ado a pinagsasawak tinangubba kanyak manang. Kunak tupay ka, bubong. Di ka balen nga istriktaw kadagiti karubam. No, saan ka maag-agrabyadaw? Awan tirasaw, tapno agin istrikto ka. No, apay nga may na di mo kaya ti agawi di jay balay. Kaya't kung aron ba't ito'y kalapaw kumanang? Agam kita ama, saan agapaw tanagimbagkan kat kinatangsay kan kinaistrikto manan tinang nang runam. Saanin manang? Ay, agbalbaliw kan, bubong. Di kay magdanagan. Nagadalak tinapasamak kanyak. Nasaya at mutno kasta. Sige, agpakada ak ngarudan. Agan-anad ka manang. Sigurado ka kaday, kabailam tiyag na ditoy. Wen, napigsa akong. Kabayla akong tibagik. Nukas tati kunam. Agawid ak mo ngarudan. Tapno sa anak amarabyan. Anya ti suksukdalan nyo, tata. Star Apple Summer. Makapangpanganak nga raw di Star Apple. Kabutan ko to umulay. Tamangan ko lang numatnagak. Narigateng. Siya kundi umuli, tata. Kabaylam ka din. Kabaylak, napigsak pa mo, tata. Alaban ka raw baraw. Umuli ka. Tapno damot maramanan tayo abong nga day tanga Star Apple. Star Apple bakit? Ay nawaw! Nangalam iti Star Apple lakay. Inted ni Tata Bobong. Anyat ko nam. Inted ni Tata Bobong, kunak. Nanana, itaman pa'y. Nasaya at magtantipan nakisarita na kanya kitay, bakit? Saan anagungay? Saan may? Nana, nagnakam samot, edi na ospital lakay. Un bakit? Kastamot lang ti madlaw ko. Nang rugi idi na ospital, kitawan mo ti ado asauna. Saan mo nga istrikto akas ididamo? Ay ka nasaya at mat, no naamiris na dagiti bidot na lakay. Tapno saan mo't laeng nga isupay apagparikutan ta. Tata Bobong, native a manok para kada kayo. Native abanok ko naman. Wen, para kada kayo. Ay, para kanyak. Uwin tata. Abaw, Sobramot nga minti, inluto nila kay ko. Di mo kabailan nga ibuson ata. Dudwa kami mat, iso nga ikanda kayo mo't ay niya, agyaman aklaw na itanalagip na kay kan. Basta di nakamparparitan amag na iti paraangan yun tata. Sading. Hitan na kumaga po, paritan kayo kan. Ay na! Agyaman ak unay, tata. Talaga ang nagbalbaliw kayon. Ay, wan. Nariga tayo, ti agin i-stricto. Ang magando awan ti tumulaw, kat maustala ka din na oras. Ay, nawaw! Agbalin ka anasaya at akaaruba. Tapno tulungan da ka, intundumtang ti aldaw nga agkasapulan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay.
Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Hayring ti wagwagan iti batog ti pagtrabtrabahwak kati bakit? Agkasapulan da kano iti sales lady. Anya ko maitan, hiring da? Kat ag-apply ka Ay, nawaw. Diyak kaya ti agbalin a sales lady, Russell. Di ka man bakit? Pagtrabahwam nga no amin nga ibagak kat di mo mat kaya. Ada tinabirukak at trabaho klakay. Inawaw, anya mo ta trabaho dita? Online job. Agbuya ka laang tapno agsweldo ka. Andaya mat kasta. Kada Ti ko natin nakasarita kat dakkel kanon tin na i-withdraw na. Iso nag-register akmeten Daytan samot di adda mabaybayadan. Wen, ada ti 2,000 apuunan. Ngem agsublin tumetla adagos lakay. Iso ti imbaga ti nag-imbita kanyak. Ay, kita am abakit. Narigat ni may scam. Iskam met nga ibagbagam si ka, Russell. Saan nga iskam ti trabaho kanya? Nay, nagkapuan ti lechon baboy, bakit? Kat ginatang ko Adda kwartam? Di mat imbaga keng ka nga ada ti trabaho iti online. Naala kon ti umuna aswildok. Mangibang ko aktumanen iti dakdakkel no kwalakay. Ay, kita am abakit. Awan ti easy money. Ay na, legal day di akumpanya. No siyak ti sika, ag-register ka matan. Tapno saanan amasapol nga agbambannog ka nga agtrab-trabaho. Asino mat ti adda kumpanya na amayat nga agpaluging ay? Ag-member ka nga min atap no maamuam lakay. No siyak, saan apulos? Diyak kayat ti kasta trabaho? Okay, ada kang kadayta no kayat mo ti agbambannog. Choice mo matan dayta Ay, kasano ngayon dayta? Diyak matan mairwar ti kwartak. Diyak matan maiwithdraw. Ay, masapul gayang nga ada ti maimbitang ag-register mo't. Sakat dakkel ti in-deposit ko. Nay, adan samot parikot mo bakal? Kasano mo ngamin lakay. Diyak matan mairwar ti kwartak. Masapul ka nung ada ti imbita ak nga ag-register. Anya, Kasano dayto yun? Sakat dakkel mat ti in-deposit ko. kunak tupay ken ka. Amangan no pudno ti atap ko nga iskam day ta trabaho. Sana mabalin lakay. Kakaisuna akwartak dayjay. Asino nga tati mabalin nga imbita ak nga ag-member mo't. Pangasim di ka akar-aramid iti kalukwan. Kaasimot na iti maimbitam no may law anda gapukin ka. No awan ti maimbitak, awanan Jakon mairwar ti kwartak. Awanan logi ka. Naloko kan. No nag-apply ka kung maidi ibagbagakin ka, di nasayaat ko Saan ka kumangag parparikot ita? Sana mabalin. Jak ipalubos ang masayang ti kwartak lakay. Awan aramidam kasinsintot say. Awan kasinsin, apay ka ding. Awan pa'y nabiru kam apagtrabahuam. Awan pa'y nga rod. Agbirbiro kakpay lang. Ada amok ang mabalin mo apagtrabahuan kasinsin. Anya day ta? Dayto ni I-download mo dayto nga application iti cellphone mo. Ag-register ka kasinsin. Kasano ngay nga agsweldo ak dita kasinsen? Agbuya ka laeng kasinsin. Ngamsakbay ama kapag rugi ka. Masapol nga ada deposit mo 2,000. Ay nawaw, nagdakkelan kasinsen. Kasta talaga. Ngamdakkel tumat ti maswildom no kwa. Anya ngay, mayat ka kaday. Nalakalaang dayto at trabaho kasinsen. Panunutek pa'y man kasinsen. Okay, ada kang kadayta. Kumusta nga ti trabaho nga ijayjaya ti kasinsin mawanak ka? Nakadesisyon ka ka din? Kasla agdwa-dwa ak nga rod tatang. Kung ako man no dakkel ti maswildom ijay. Dinamag ko ti gayem ko, kat na ibaga na anarigat ka no, mat gayam tag withdraw iti kasya at trabaho. Nag-member ka no ngam nalugi mat. Masapul ka no ngamin nga adda ti maimbitam nga ag-register, sakbay ang maka-withdraw ka. Anya, Panagkunayo tatang, husto laang nga tano saan akon nga ag-member. lukas ta ti imbaga ti gayem mo. Nasaysayaat no saan laang anak kao. Ang mga numalugi ka matakas kenkwana. Sapay nagrigat agbirok iti kwarta ita apanaway.
Adda akmanen kasinsen. Kumusta ngay? Ag-member ka ka din? Pasensya kan kasinsin, ngam saanan. Jak kayat ti ag-member iti day tatrabaho. Narigat ka numat ko na tigayim ko nakapadas. Ay nawaw. Asino matagayam mo? Kasano ko maanarigat? Kat no naglakalaang may dakkel pa'y ti income no kwa. Agaplayak latan ijay sentro kasinsin. Sayang mo't. Jak kayat ti maiskam kasinsin. Iskam mo't nga ibagbagam dita. Saan nga iskam ti ijajayak at trabaho kang kanya? Awan mo't laang pagpuuna kasinsin. Pasensya kan talaga. Anya ti umay mo gatangan, kate. Sa anak agumatang na Leticia. Anya ngay nga raw. Imbitaan kayo nana. Ijay. Pagkwartaan nana. Adda ti touchscreen a cellphone yaw. Saan ka day? Ay kaadda Apay ngamin aya. I-download yun dahito yung application. Sa kayo ag-register nana. Ay nawaw. Anya ngay dayta. Pagkwartaan nana. Iso ti paggapgapuan ti kwarta may. Iso akitaan yaw. Uray sa anak nga agtrabaho kat adalat ta kwartak. Aya. Kuun! Iso na lang tamasapul ti 2,000 apuunan. Mabalin mo lang anayunan nana. No dakdakkel ti puunam, dakdakkel tumet ti income mo. Ay nawaw. Kaslamayat dayta Ay wala, mayat talaga nana. Nalakalaang. Anya ngay, kayat yaw ti ag-register. Ay wan. Ngam complete tuwak pa'y ati 2,000 apuunan. Umay kanto dito istur ko inton lunay sta isuro na kwan. Mayat ti isa mo ang nagawid Siyempre Apay mo? Win ata mairwar ko malaangan ti kwartak iti dayjay nga application. Anya? Adda ti nakasarita kat ag-register kano inton lunis lakay. Ay, kasi mo at nasino man dayta. Naa, apay akaasay. Una, ta ipasamot kan kwa na ti parikot mo. Masapul nga road nga dati may nga ag-register iti link ko tapno maka-withdraw ak lakay. Panunutom mamat ti pada mataaw. Naloko ka lang arudan. Aramidam mat iti pada mataaw. Asino ti mayat amaluging ay. Mapanak iti ayan ni Nana Leticia itatatang. Apay ijay, Mapan ko bayadan ti utang ko iti istor na. pakibayad mo tuman ti 20 pesos nga uday. Dayjay laang ti utang yo tatang. Wine, pakibayad mo pa'y laang tapno malpasan. Tapno pautangan nakmanan no awan kwarta. Ungayam nana, inayon mo ti 20 pesos nga udi ni tatang. Sige. Kat agyaman aklaunay tutse. Awan anyaman na nana. Utang mi dayta, iso arumbang laang abayadan me. Adamot laangan pagpuunak. Makaregister akon iti trabaho nga ibagbaga ni Kate. Ha? Anya ti kunayo nana? Ag-register ak iti trabaho nga ibagbaga ni Kate, kunak. Masapul ka no nga men ti 2,000 apuunan. Ngam agsubli ka no mat adagos, tanalakalaang ti maaramid, kan nalakalaang ama i-withdraw. Ay nawaw, ululbudan na kayo daydi akasinsin ko nana. Ha? Sigon itigayim ko ang nakapadas itikas di ang trabaho, kat narigat ka no. Masapul nga adda ti maimbita tapno maka-withdraw. Aya, Nalugi ka no tigayim ko nana. Adda siguro dagiti naka-withdraw, numan-manaw. Saan nga amin kat mapagasatan? No da tayo amamirmiraot kat narigat ti maiskam nana. Adda ako, Nana Leticia. Ag-register kayon. ay saan gaya man? Anya? Jakon ituloy ti ag-register, Kate. Ay nawaw. Saan mabalin ti kastaan, Nana? Saan ka di nagsaritaan tayon dayta? Wan, ngam no siyak amarigrigat. Jak lakit di kayat ti malugay. Ti ko na ni Tutse, kat narigatan ka no ti gayam na anaka-withdraw iti daytang application. No kasta. Dayjay manan atot si tinang dadaal iti plano? Talaga dayjay akasinsin ko No panunutan anaimbag, asino mat ngay ngamin ti kayat na ti malugay. Ammom si ka, Tutsay.
Talaga kontrabida ka. Ay nawaw, anya man ang ti pagpupudutan ti ulom kasinsin. Wala ta dinadaal na kinana Leticia. Ah, day ta ti makagapo. Kasinsin ka pa'y mga raw. Ti kanyak laeng, di ka agulbud para laeng iti kwarta. Kaasimot jay bakit alukluk kunyo. No di mo kaya ti ag-member. Di mo dadaalan ti trabaho amang bibiyag kanyak. Saan ko adadaalan ti trabaho yo kasinsin? Ti kanyak laeng, ibagayo ti pudno kadagiti imbitaan nyo. Na Sobra kan inuulbud mo't ngamin ti istoryayo. Tapno laeng ag-register ti padayo a tao. Di kay maasyan kadagiti mailawan kapo kada kayaw. Amangan no kasapulan nyo ti trabaho na nanilay. Nay, anya at trabaho ngay. Online job na. Ay nawaw, anya at trabaho day ta. Dahito yung application na. Agbuy-buya kayo laeng. Dakkel ti maiwithdraw yo dito, ino ag-register kayo na. Iso ti paggap-gapuan ti kwartak. Ay, nakaregister akong dita. Ngam saan mo't apod no analakalaang tagsweldo dita. Amangan mo ngamin no sadot kayo. Noo mo na awithdraw, nalakalaang. Ngam no may kadwa ay awanan. Agparigatan, masapul nga adda ti maimbitam. Ha? Day ti pudnaw, iso ada kayaw. No agimbita kayo kat jay pudno ti bagayaw. Saan kat atay inuulbaw? O, na yan da dya akatay. Apay ni Katay, marinilay. Ipili na kitin nga registerak iti online at trabaho nga idi jayan na. Day ta ka day jay bagbaga na ang mabayadan, maray. Wun maray. Ay nawaw, imay mutlaang dito istor ko, idi napalabas abulan, maray. Naimbaglangan taadda nito't si anang ibaga kanya. Saan apod naw ti bagbagada na lakalaang ti agswildaw? No damaw, okay lang. Ngam no dakkelin ti puunam, ha? Agparigat dan nga agwidraw. Hay, na yon ti tattao ita. Tila mapampanunot da apagkwartaan. Wun nga rod maray. No kakasta ngamin nga online kat ibagada adakkel ti maswildaw. Imposible da ita. All budan da kalaang tapno ag-register ka kat makakumisundakan ka. Adaman sa lutsudakan ka, Russell. Anya na ita, tatagado? Pudno ka day, adakal ti masusweldo ni bakat mau, iti online na trabaho na. No ti online application ti dakdakamatan nyo, agparparikot ni bakat ko ita, tata. Ay nawaw, apay mait. Una, tamasapol nga damay sa ama imbitana, sakbay ama error na ti kwartana. Ti kunanakan tot si ide, kat dakal ka no ti masusweldo na. Na minsan lang nga naka-withdraw tata. Diyadad do mga ibagbaga na, inuulbud laeng. Imbaga na lang nga nalaka, tapno adda ma-recruit na. Anya! Day tatipod no tata. No daddo mga min, kat saan da nga ibaga tipod no, may papan ka dagita nga online application, kas kada online job. Agulbud da. Ibagada amayat, nga oresan mo, tapno lang ag-register ka. Ay nawaw, saan mo't kat di nga amin, kat scam? Ngam kaaduan ita, tata. Isa masapol nga aganad tayo. Ay naimbaglaangan ta saan ta nag-member. Wun nga rod nana, pudno gayam tinaibaga ti gayam ko. Ay, talaga mo ti tattao ita. Aramiden da amin. Agulbod kan lukwan da ti pada da atao tapno laang ada kwartada. Wun nga rod, tugod to bitro ngamin nana. Dakil unay ti kwarta asusweldon da kanong. Naimbag kumamot ano dagita nag-member kat saan da nga agul-ulbod. Siyempre, agulbud damot tin atap no adda maimbitada nana. Saan mo't kit di nga amin kat iskam, ngam addalat na. Ibagada amayat daytoy uray saan damot asiguradong. Hay, wan nga rod Isu amasapol nga ganat tayo. Saan tayo nga agpaluko kadakwada? Saan man anasaya at ti ugali nga agul-ulbod, kate? Ay nawaw, kasangsangpot ko laang ngam kastamat ti ipasungad mo. Apay ka di aya? Apay nga ibagbagam kano analaka ti ag-withdraw, kandakkel ti sweldo iti dadyang application. Unay kan, Russell. Common sense mo tan Common sense?
Naragsak ka kaday, no ti kwarta agas gastusam kat naggapo iti pananglukaw, iti pada matao. Diskarte nga rod dayjay tapno ag-member damat. Ay, awan mon kasi. Agar aramid ka lang iti pagbasbasulam. Kaasi mo, nagiti may sagmak, gapo iti kinaulbud mo. Agring-rigat na lang arod. Lukwam pa lang, ulbudang pala ida. Di ka makarik na iti konsensya ya. Adamoten kadakwada ano ag-member da. Wen, adda kadakwada. Ngam sakbay nga imbita ida, ibagam ti pudno. Di mo ibaga adakkel ti masweldo da no saan mo't gayam. Makabasbasol ka lang. Oh, apay kasta ti kawas mo? Adda interview? Wen, agaplayak latan. Kasta Alanganan mo laangan ang maiwidrok ti kwartak iti dayjay nga application. Agraman po unak, awanan, saan matan ang nagsubli. Tinapateg kat awan na lokom. Awan na imbitam. Kasi damot ano may lawan dagapukin ka. Sa bagay mo't di Bidrot ko mo dayjay ta nagpaluko ak. Gaputa naka-withdraw ak iti naminsan kat impagarup kon amayat dayjay at trabaho. Pagadalam daytan anapasamakin ka bakit? No legal at trabaho. Awan tinalaka. Wen, agpakada ak nga rudan. Adapay interview ita. Ituloy tanto laangan ti agsarita inton malaw. Okay. Agan anad ka mahit bakit? Kita ma, tamang ano adamanan ijaya da nga isi ni ijay kat patsyem manan. Saanan lakay? Nagadala kung tinapasamak kanya. Ay, nawaw! Liklikan tayo kumati mangloko kan agulbod tapno maadaan tayo laang iti kwarta. No kayat tayo ti agprogreso, aramiden tayo kumababaan iti nasayaat kan legal awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agawit na yun, Diego Lakay. Makaturturo ganda iti ubing. O sige, mabidlang tagpakadak kadananang kentatang. Agawaam Wen, mabidlang dati bakit? Umuna kayo ni Tilugan. Bagkatamton dagiti gamit tayo. Wen, siya akong timakam mo kada kita. Ayun gayam, ti shoulder bag ko, nalipatak mateng. Alaak to. Okay, agawaam sumaruno ka adagos. Di nakamanin pagurayan iti mabayag. Ang mga nointon madamdamakit isambut yung manin ti agi-istorya dita. Diyak kaya ti marabyan, Ay, nawa. Wen ko na lang arudan bakit? Agawid kami na nanang. Makaw-awid mo ito nagitubeng. Agan-anad kayo, anak ko. Un anang. Ay un gaya. Ikan kayo ti kwartayo. Ay nawaw, saanan anak ko? Tapnod na igatang yu iti bagasyo Adupay mo ti bagas may kinitatang yaw. Ay nawa. Awatin nyo di ti kwartayo nanang. Sigurado ka kaday? Siyempre, Awan ka di pangusaran nyo iti kwarta. Agsweldo ak tumanan intong katapusan nanang. Masukatan tumanan. Agyamanak launay anak ko. Agyamanak, tauray saan kaming agdawat kinitatang mo kat malagip mo timangtad. Ta responsibilidad kayo matla ang adadakkel ko.
Ala, agrubwat kay nga rodan. Paypayapayan na kamutan ni bakit mo. Anya jay nakita nga inyawat ti anak ta, Vilma, bakay? Kwartan samot day. Kwarta nga agpaysaw lakay. Igatang takano iti abastuta. Ay nawaw, apay nga inawat mo pa'y laang mo. Ipilit na mo ngamen. Ang mga no adda maibaga ti manugang ta. Di bali ata saan tamot adinawat lakay. Sa maysa, saan mo ki di akanayon. Narigat ti makiap apay ti manugang bakay. Amok day talakay. Maawatan ba't siguro ni Lorey? Kasanulangan no saan? Adamot kang kinkwana Anak tamot ni Diego nga asawa na. Kan saan tamot nga abusadaw. Wala ngam di mo amo ti taray ti panunot di manugang ta. No kita ngamen, kit kasla sa bali ti panagkita na kadata akatugangan na. Itay pa di nakasarsarita ba kay? Ada ka di parikot mo? Ay nawaw, di ka makarik na ayan, Diego. Awan mo't amok anagapaan ta. Anya jay nakitak nga inyawat mo iti inam, Kwarta day jay, saan ka di? Day jay ka di? Wal, nang tudak iti pang abastudak ni tatang. Oh, makitam day tangar aramidam. Anyat kahit mo asahon ba kay? Imbes agastusin ti pamilya tayo, saanin ata inted mo mat iti inam? Saan mo't akanayon amang tudak kadag iti dadakkel ko? Ta saan mo't ama nagdawat na ng kentatang ko? Ay di ka nagpalawag. Diyak kayat amang ti uray anyaman apalawag mo. Ay nawaw. Makapa-stress ka launay. Nang tudaklaan ka iti dadakkel ko. Kastamot hindi managsasaong kanya. Paritan nakmutin at tumulong ka nakwada. Nay, napudot man ti ulo mo, Lorey, anak kaw. Apay ka day. Makapaasar day at Diego nanang. Ay nawaw, apay ni Diego, anya ti inaramid na king ka. Agasam nga inikan na dagiti dadakkel na iti kwarta. Nakitak nga adda inyawat na kininanang itay. Ay unay ka nanak kaw. Natural amang tad ni Diego. Anya ngay kat dadakkel na matdagit jay. Una, ngam isuda pa amaking innagaw at damot pamilyan ti anak da. Ay, saan anasaya at ti kasta ka panunutam anak kaw? Dakas ti agim imo. Kasanulangan ngay numairwam dangag daw dawat iti anak da. Kasano kami mat ngay a pamilya ni Diego nanang. Kas makitak, saan met nga agkurkurang ni Diego kada kayo a pamilya na. Ay, basta. Ay saus, tratuam anasaya at dagiti katugangam anak kaw. Panunutam ano mga sawan tumat dagiti anak mo, si kantumat ti maadaan iti manugang. Kaya't mo kaday akas tamat ti trato ti agbalin a manugang mo king ka. Ay, gusto nanang, agsardan kayon. Di yung maawatan ti kayat ko nga ibaga. Ti kanyak laeng kat di mo paritan ti asawam at tumulong kadagiti dadakkel na. Dakas ti kasta agalad ti maysa a manugang. Nagsweldo kayo ka din, Diego. Wan ba kay? Itad mo ti sweldom kanya. Oh, kompleto ka di dayto eh. Wan, kompleto day ta. Apay ngay akas lakurang. Day talagang ti suldo kiti binulan. Apay anak sayan. Kasta talaga Amangan mo't no adda indulin mo a kwarta dita. Awan na. Apay gumaamang iduli nak ngay. Siguradom la ang apod no ti bagbagam, Diego. Ada ka no sumangpet a bagyaw Norman lakay. Wan nga rod bakat. Isut pagsasaritaan da dita waiting shed, idilimabas itay. Napiksa ka no pay. Wan nga rod. Ay, madanagan na kadagiti natang amulak bakat. Barang ilisyan ti bagyaw lakay. Wan nga rod. Kaasita pa'y numabangkrap man ng ti gardenta. Awan sa baling nga aramiden ta no diket ti agkararag. Aywon gayam, nakitam ka day no nang lukat ni Mari Carla. Wan mate. Nakalukat ti store na iti limabasak. Apay ka day. Mapanak gumatang iti abasto talakay. Amang ano napiksa ti tudo na, narigatan. At day gatang ba? Kinisayak ti kwartang inted ti anak ta. Mala. Mapan ka nga roday. Kailangan ka ba alam abagkatin ti katangam? Di mo man sobraan. Adalabit pa panakbakay. Ay nawaw, sa di no manan. Mapan ko sa rungkaran dagiti dadakkel ko.
Amumay, napigsa ti bagyaw. Amangan ko nak no nyamot yung tinapasama kadakwada ijay. Kita ama, Tiyan niya. amangan no itid mo man amin kadakwadan tinabatbati akwartam dita. Una yan, Lore. Ununaan kan, taamok ti ugalim. Di mo unay timangtad kadagiti dadakkel mo. Taamangan no mairuam da. Suruan nakmatan nga agimot. Praktikalak laang, Diego. Awan no itid mo ti kwartam kadakwada. Anya ngay matigastusan tayo, no kasapulan tayo ti kwarta. Amom, Lore. Jak ammo, no apay aparparitan na atumulong kadagiti dadakkel ko. Kat saanak ba't nga agkurkurang iti pamilyata. Kumusta ti mulam, norman lakay? Logi manad baka. Napirdi amin. Amangan kunak no adapay namnama. Amangan no makarecover dapay. Awanan bakit. Masapol nga agmula manan. Nagigidan mo tan. Ngarap, apektado ti balaya pag nanaidan takin ti mula ta. Kasano pa yan, dayta? Nanang! Tatang! Ada ka! Nay, si ka magayam jigaw. At tugaw ka anak ka. Kumusta kayon? Ay, parikot may garod. No kasano nga agrugi kami manan anak kaw. Napirdi ti mula mi anatang. Agraman ti balay. Napirdi mo tan. Masapol ang maipatarimaan ti bubong na. Ikan kayo pa iti kwartayo. Saan anak ko? Amangan no dapay maibaga ti asawam. Ay no, abay kung bakit responsibilidad kayo matkin nanang. San adakas no kayat ko ti tumulong kada kayo? Di bali ta saan ko mat abay-bayan ti pamilya. Tatang, agaanos kayo pa ilaang. Wan, di na kang pakadanagan iti inam anak kaw. Gastusin nyo ti kwarta nga inted ko kada kayo. Ipatarimaan nyo ti balayo at dinadahal ti bagyaw. Ay, nagyaman kami iti tulong mo. Medyo madanagan lang anak ko. Ay no, anya laon iti pagdanagan nyo, ayan. Una, tamangan no, apaan da ka ni bakit mo? Tas ano mat anay bagayo ti kasta tata? Marik na may ken madlaw mat ken bakit mo? Tunggal adaited mo kada kami, ket madlaw asan anaragsak. Di ulatan ibagbaga nga ikan kayo tatang. Numasapol nga ilimot tayo, aramidon tayo. Sa balimot nga minti ugali dahi dya alurin maminsan. Numaamwan na nga, di mimut kayat nga agapa kayo nga agasawa, agapulaing kada kami anak ko. Nubilang man tamamuan ta asawak tatang. Siya kung ti makaammo agpalawag kinkwana. Adaman inyag ko nga bastoyo, nanang. Ay nawaw, binulan mo tan amang mangted ka anak ko. Aguli magkailatan, nanang. Hadya, Di ulatan ibagbagakin bakit ko ti may papan kadagiti it-itit ko kada kayo. Nasurok makatawan mo't kit di nga isutar aramida. Kat di namot na amuan. sakti madanagan anak ko. Ay nawa, mamin ano ka di nga ibagak kada kayo. Ngawan ti rumbo nga pagdanagan nyo. Ilimod tayo, tanong maamuan na. Sigurado aparitan na katumulong kada kayo. Wenang, Basta, awatin nyo dahito yung agroceries kin kwarta. Para kada kayo kin tatang. Anyat ar-aramidam, Lorey. agim imbestiga ak nanang. Agim imbestiga. Sa bali nga minti madlaw ko iti asawak nanang. Ay nawaw, anya mananday taaya. Adda nagapaan yaw? Awan met ket di. Ngem panagrik na ket adda ilimlimod day ja ad Diego nanang. Anya? Iso nga gimbestiga. Tapno maamuak man no anya day taapalimod na. Ay unay kan anak ko. Pagpanunutam mutan iti dakas ti asawam. Girl instinct ako nada nanang. Jack amuking ka. Ay Diego, agpudno ka man kanya. Anya ti kahit mo nga ipudnok kin kaya, Lore. Mano ti itid mo ak kwarta kadagiti dadakkel mo Kwarta? Ay nawaw, di ka man agin didiam mo dita. Ammo, ti may papan iti palimod mo. Jak ammo no anya apalimod tay bagbagam. Inlimod mo, ti may papan iti kwarta nga itid mo kadagiti dadakkel mo. Anya? Mas daaw ka siguro anya, no kasano anam mo. Ibaga man lang ti pudno. Inlimod ko ti may papan iti dayta abanag. Ngamin, amok aparitan na atumulong kadakwada.
Asino ti saan ang makaungat iti kastang aramidam, ha? Asino matisan ama umay ti kasta nga ugalim. Manumat laang ti may itid ko kadananang kentatang. Napay asakitim pay laang dayay. Anya? Tapno ibagak ken kalore, responsibilidad ko dagiti dadakkel ko. Ket no kontra ken kaday ta plano, di nak malapdan lore. Di nak malapdan at tumulong kadagiti tattao ang nagsakripisyo. Tapno laang maragpat ko dagiti arapap ko. Ay na, saan nga min anasaya at aparitam ti asawam at tumulong anak ko? Ay nananang, noawan na saya at nga ibagayaw. Aguli kay latnan. Nagado ti pampanunutat ita. Pangaasiyo, tadi yun na yunan pa'y. Si kamot lang ti mga stress iti bukod mo abagay, lure. Pangaasiyo man nanang. Libre lang ti agbalin anasaya at amanugang anak ko. Di ka makarik na iti asay kadagiti katugangam aya. Napat patag ti pamilyak nanang. No kasta ti kapanunutam, awan lat amukon. Amangan no iti saan nga agbayag, kat sinaan na ka ti asawam. Anya? Ay na anak ko, respetuam dagiti katugangam anang padakkel iti responsable nga asawam. Di ka agbalin ama naging bubukod. Di mo idaimutan, tadumteng to ti aldaw asikan tumot ti maaddaan iti manugang. Ni nanang. Day tatipudnaw anak ko. Kat no dumteng tumanday ta nga aldaw. Kayat mo kaday, akas tamot ti trato dagiti manugang muking ka. Lakay, nagsweldo kayo ka din. Wain, apay ka de. Muto yan, tasyak ti mangi budget. Anya? Di ka madanagan. Ngamin, karaman dagiti dadakkel mo iti budget tayo. Ha? Inayon ko ti allowance ken abastuda. Sigurado ka de? Una, syakto ti mangitulod iti abasto ken allowance da inton bigat. Adda trabaho, saan ka de? No kasta, o kailangan ken ka? Di na kun paritan na tumulong ka dakwada. Wala kay. Husto ni nanang. Dakes ti agim imo. Ay na, agyaman na klaunay bakit? Nalag-anang tirik na kiti kasta nga imbagam. Para kada kayo, nanang. Anya ngay dagita lori anak ko. Ay nawaw. Anya kumapay ngay, nanang. Abastuyo kinitatang Ha? Ang gayam. At dapay nayon na akwarta. Oh, igatang yu kadagiti masapsapol yun no addaman. Ang mga nukasapulan nyo ti kwarta. Addamat ten na i-budget para kada kami, nanang. Nagsweldo ngamin ti anak yo. Iso na panunot ko ti mangtad kada kayo. Ay na, agyaman na klaunay Awan anyaman na, nanang. Mala, agpakada akmat laang. Agkapi ka pa'y anak ko. Agyaman ak nanang, ngam inton maminsan tulaangan. Agdardarasak ngamin. Agyaman na klaunay bakit? Ay nawaw, para iti anya lakay. Agyaman nak, tasaan na kun kaparitan at tumulong ka dagiti dadakkel ko. Siyempre, Agyaman na klaunay, tamaawatan nak bakit? awan rumbang apagyamanam lakay. Husto ka. Responsibilidad mo dagiti dadakkel mo. Iso arumbang laeng atulungam ida. Saanin na masapol nga agilimod, kan agulbutak ken ka bakit? Pasensya kan lakay. Bidot ko dayjay. Nalagan unay tiriknak, nanang. Unmet nga men, talaga analagan tirik na no awan maagrabyadong apadam a tao. Saan laeng aday ta? Naragragsak pa'y ti panagbiag anak ko. Wen nga rod, nanang. Naimbaglaengan ta saandak aginura dagiti katuganga. Agyaman ka ata nasingpet dagiti dadakkel ti asawam. Wen nga rod, nanang. Banag ajak inikan iti importansya idi. Tinapatag ita kat na ameris mo dagiti bidot mo anak ko. Kat sapay la kumata saanen ama ulay ti kasjay. Saanen, nanang? Saanen apulos ta nagbalbaliwakon. Kat agyaman akmat unay kadagiti kanayon apam magbagayo kanya. Ay, nawaw! Saan adakas ti tumulong? Nulakit dita saan da ka nga abuswan? Kan amudamat at tulungan ti bagida.
Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, anong tadara, Francia, anak kao? Ni tatang mat, siyempre, inayon ko itilakok, tatang. Ado nga min dagiti customer ko, nga agbirbirok iti Betamax. Ay, mayat ano kasta? Ada-ada ako si target customer mo. Un tatang. Sigurado mlaang anadalos ti dara ginatang mo. Siyempre, mata. Paborikang pay, anak ko. Ay na, sayang tigasol no paburukak pailaang, tatang. Ay, dawa, panunutom mo dagiti customer mo, ah. Saan mo ta mabaleng nga lakwam ida iti Betamax asan analutaw? Di kay kadi makibiyang, tatang. Amok tar aramida kanya. Padamat gayon, Betamax ala kung bakit. Ada. Lakwan lakman nga ron. Taramanak no na imas matlaeng. Ay nawaw, agpili ka laangan iti sabali lakay. Nay, apa nga Betamax ang arod mo tiket ko. Ay kwa, awanan, nai-reserve na nabati a Betamax. Iso nga agpili kalatan iti sabali. Kayat mo ti barbecue, nanang. Barbecue, Wen, adala ko ni Mari Francia, nanang. no kasta, aglala ko magayaman ti kalugaran tayaw. Wen nga rod, nanang. Lima basak itayan da itay, iso anakitak. Ah, kasta ka day. Wen nga rod. Oh, anya ti kayat yun, nanang. Ulo, saka, wano puro akarne. Ada Betamax ala ko na. Adda, nanang. Betamax kan karnilat tangarudan. Naimas nga mente Betamax ala ko ni Luling ijay sintrukay. Awanan, nanang. Wan, day talaangan. Adumat gayam ti customer mo, anya, Mari Francia. Ay nawaw, adudamot ah. Si kang ay mare, anyat umay mo gatangan. Karne kan Betamax man, Mare. Mauray mo ka di mare, mangituno akpay lang. Ay katuan, Mare. Urayak nga orayan. Saan mo't siguro ang mabayagan unay? Saan mo't kit di mare, sakto laang. Sige, agpili ka iti kayat mo ta itunok. Ay, wan, Mare. Daytoy. Daytoy kan daytoy. Daytoy latan, Mare. Ala mare, agtugaw ka pay lang arod ta urayam, ah? Wan, Mare. Naimbag man tan, napanunot mo mati agla ko iti kasta? Un taad damot agatang mare. Kano daduma, katilakok a barbecue ti sida dagiti kalugaran tayo. Wan mabalin mo't ngamin ama isida, Mare. Tipid, kun saan amasapol nga agluto da mare. Ay, wan, Mare. Apay ngay akas jay, nanang. Apa yan, bibang? Ay na, sa bali mo't tiraman ti Betamax ala ko ni Mari Francia, nanang. Kasano sa balay? Tan, ramanakman. Ay na, saanan, nanang? Di yun ramanan, delikado. Ngat kayat mo asawan, anak ko. Aday tananang, kitaan nyo. Half cook mo, tila ko na Betamax. Saan analuto anaimbag? Kadardara pa inay, kitaan nyo. Ay, una yan. Apay ngay akasta. Ay na, di na siguro pinaburakan, iso akasta, nanang. Delikado iti salunat. Amangan kunak no isupay ti pakaalaan tayo iti sakay. Ay na, naku nampay, nanang.
Anya nga rudang ti aramidom kadagita. Ibelang maun. Saan nanang? Isublik iti kumarik tapno makita na matla ang akasto iti ilakla ko na abeta max. Ay wala tap no amuna mat. Wan nanang. Kaasimot dagiti customers na no kastoy lang tila ko na. Awanan mari bebang, naibusan ti barbecue alako. Sa anak nga imay tapno gumatang manon maray. Ay nawaw, no saan ka agumatang, anya nga rod ti gagaram. Imayak ta isublik ti ginatang kuking ka. Iti anya aga po nga isublim. Awan malugi ak mo. Kita anay imbag ti Betamax alako maray. Saan mo't analuto anasayaat? Kadardara niyaw. Half cook mo't day ta kita. Nagadulakit din aririyo. Mabalin mo't nga iluto yumanan. Ay nawaw. Isu nga rod agim mata nga kada kayo tawan oras kong agluto. Pasensya kan mare, ngam saan ko nga isubli ti kwartam. Uray di mo isublik ti kwartak. Isublik ti lako maray. Saan kami amang mangan iti barbecue asaan analuto? Di ka man agarti-arti dita, kas kalaba nang. Ay na, saan aki na arti ti kastoy maray? Agan anad kami, tatalagamat adelikado ti mangan iti saan analuto. Kita akad na makit kita pa ilang tinalabaga maray. Ay nano, di mo kayat di saan laang, nagadupay laang mat asaom, ha? Pobre, anaarte. Anyat imay imbaga ni Bebang, Ay, kuha tatang. kan anyat na nakasupaw. Tila akong samo data. Ay natatang, adala na patag ang nagsaritaan mi. Apya kas lagap apa kayo itaya. Saan mo't? Adala basit di mi nagkinaawatan. Ngam na urnos mo't la adagos. Sigurado ka Wen tatang, katnoan yaman tinagsaritaan mi. Sekreto mi matenday jay. Saan ama sapul ama amuan nyo. Anya ti ko na ni Francia anak ko. Hay, isupay tinangato ti boses na kabayatan ti panagsarita may nanang. Di na kayat nga isubli ti kwarta. Ne, apay ngay. Hay, amupay man day dya babae. Nakaararte ak kano, kat pobre akmat. Anya, No agsasaw, kat kaslasaan amabalin nga agreklamo ak. Gaputa marigrigat tayo lang, awanan karbangan tayo nga agreklamo. delikado mo nga agpay sujay lako na. Hay, amupay nanang. Tiganan siya na siguro ti adday ti panunot na. No kastala ang tilako na, awad lat amaw. Sigurado asaan nga agbayag dahi ta ang negosyo na. Abay, anyat inaramid mo iti Betamax alakong bakay. Ne, anya ti kayat mo asawan, Jojo? Ag dinamagan dito lugar tayo half cook tila ako Betamax kanta duma barbecue. Ay nawaw, asino manan tinangyiwaras iti dayta. Ti kayat ko ang maamuan kat nupudno ka day. Sigurado nga daw mapapal kanya. Kaya't dakla ang adadaulan kadagiti customer ko. Iti anya ko maaga po nga aramidin dati kasta. Kat awan mo't ganaban da. Uso ti kas na italakay. Uso ti mang dadaul iti padada a tao ita apanawan. Ay. Kita am abakay. Amang ano inton madamdama kat pudno mo't gayam tagwarwara sa damag may papanitilakom. Ay nalakay, no siyak ti sika, di mon ikaskaso dagita ibagbagada. Di bali tasaan ka mat nga apektado. Anyat parikot mo si Kabebang. Ay nawaw, si kati imay dito'y balay, ngam siyak ti saludsudam iti kasta. Amo kasi ka ti mangiwarwaras a half cook tilakok. Ay nawaw, di ka agpabasol akasta taawan amok may papan iti day taabanag. Asino nga'y kumati sa bali a pabasulak kat si kalaang mat a pobre tinarire. Tapno ibagakken ka, saan lang asyak ti gimatang iti lakom? Saan lang asyak ti customer mo? Ha? Ti kunam kit di nakaar-arte ka ngamin. Dadaulam pa yun ti negosyo. I-level mo man mati kinaartem iti kinabaknang yo. Ha? Ay nawaw, gaputa pobre kami, awanan karbingan me, nga agrere, kasta ka day? Kunam lan asino ka ngamin nga agsasaw. Tapno ibagakken ka, oray na pobre kami, saan kami amang bangan iti basura? Saan agaputa pobre kami, kat pakananda kami matan, iti saan analuto? Oh, pobre anak ar-arte. Pwe! Hay, rupat kwarta mo't day dya Francia. Wen nga raw, binagaanda ka pa iti pobre na arte.
Ay, jakmat kit di ilibak, a pobre tayo nanang. Ngam numakan ti saritaan, talaga an arteak. Saan mo't aga po ta pobre tayo, kat pakananda tayon itinarugit kan saan analuto amakan. Sa bagay Ay, delikado ti ma-hospital nanang. Awan kwarta a magastos, iso amay mayatan ti aginarte, tanumakan ti saritaan, narigat ti ma-hospital. Ay, no amo talaan kumakas de tila ko na. Saan ta kuman aging matang. Naku nampay nanang, pagbali ng damutan nga ayop ti tao. Pabor kampay mo't adag itila ko manakaw. No awan na saya at ngay bagayo, tatang, mabalin ka di nga agtal na kayo pailaang, Di kay manakta. Ibagbagak takas makita kit kurang ti proseso. Negosyok daytoy tatang. Amok tar aramida. Nawaw, isuro ka para ti pagsaya atam kan iti negosyo. Saan ko akasapulan ti tulong yo, tatang? Anya, Kas makita yo mat, busy Ado pa'y tinaskan nga aramida. no kaya't mo ditulungan na kan. Ay saanan? Aginanakay kit di. Okay, no di mo kaya't ti agpatulong, at daking ka na ita. Apay analiday ka ba kay? Ano ka? Manumot ang tigimatang itilakok itangal daw. Dahil tati bagbakin ka ba kay? Na, kastapay mo't lang tibagam kanyak ay nawaw. Amangan no epekto dahi tadagiti agwarwaras adamag, may papanitilakom a half cook. Basol da di abebang. Na, apay ani bebang ti pabasulam nga eh. Wan atay sulaang mo't tinariri. Nariri a pobre. Ay, makapa-stress. Unay kan bakit? Agraman kinapobre na, iraman mo ba yan? Una, taday tamat ti pudno. Anya? No pobre ka, amom ti pagluglugaram. No daduma ka riri-ariri ngamin, kaslasaan ngagpampanunot. Awan maaramidam, no may papaniti dahi taba nagbakit. Karbangan dati agriri, nang runa pa'y no half cook mo't piman tilakom. Lutwam ngamin anasaya at tapno di da agriri. Asino mo't timayat amangan iti agdardarangay. Da kayo matgayam ti lumabas, Nana Edita. Wan, naggapuak iti ayan ti kumaray. Ada ka di masapul, mau. Dumagas kayo pa'y anana. Gumatang kayo itilako. Ay, kwa, Pasensyakan, ngam saan kamin amang mangan iti barbecue. Ay nawaw, awan pagdanagan nyo. Tasaanan a half cook tilakok, Nana. Pasensyakan, ngam talaga apas pailaang. Umasidag kayo taiparaman ko kada kayo. Tapno mapaniknakan nyo apod no ti bagbagak, Nana. Ay, pasensyakan, Francia. Intun maminsan tulaangan. Fritis da ito'y, Nana. Saanan, napsugak pa'y may. Umayak to diti ayan mo no makapangpanganak iti barbecue. Ngam no itakit saan pa'y. Anya? Apay nagbayag kayo nanang, nagnaan nyo aya. Iti ayan da Francia, anak ko. Ay nawaw, apay nga ijay pailaang ngamin, tinagnaan nyo. Kaisumati kayat ko Among kaday. Kayat nak nga ikan iti fritis itay. Kat, inawat yun tintad na. Nagkadkadak tauray siya. Mabuto nga may. Nasaya at matno kasta. Delikado nga agpaiso, nanang. Wan nga raw, delikado ti agsakit. Naluto anasaya at kunana, ngam agdua-dua aklat ta. Husto lang tinaramid yun, nanang. Saan tayo mat asigurado no pudno ti bagbagana. Oh, Jojo lang kay. Kukwayon, libre day ta. Ne, itid mo matantilakom, Francia. Pulutanin nyo kada kumparem. Ay nawa, di malugi ka, no? Itid mo matitilibre kada kami dahi ta. Sana balen Awan mo't ti customer ko. Anya? Sayang lang, manmanumo nga minan ti gumatang. Amangan mo't no saan analuto da kita. Amangan no half cook. Naluto day talakay, pinaburkak. Siguradum lang ta delikado tagsakay. Wen, danagmun aya. Si kamot lang tagparikot no agsakitak ko naktumag bakit. Saan siya ten nga aglaklako iti barbecue ni Francia nga anak mau? Talaga saanan. Nasurok ang makalawasan.
Anya, Awan mo't nga may ng customer na. day talaang nga agpaiso Half cook to ngamin tila ko na. Day tanga raw. Isumala ang tinangdadaal iti negosyo na. Sayang launay tinarugyan na. Ang awanan maaramidan na. Tanadadaal mo tan ti panagtalag iti customer na kinkwana. No dapat agririkit makaungay. Ibaga na ang naririt akit pobrita ba? Day tati saan nagustuhan ni Bibang. Nagriri ni Bibang ta saan naluto ti Betamax a ginatang may. Idi kwan, kasta una yan ti unget ti anak mo. Inraman na pa'y ti kinapubri may. Ay, kasanungay itan. Tambay mananda tao. Awan mo't tan mapanunot ko nga ilako. Si kantumot nga main. Ay, amok abasol ko tatang. Si kamot lang tinangdadaal iti panagtalag dagiti customer mo king ka. Naimbaglaangan Tasan nag-viral iti social media dagiti half-cook alakom. Awan nga rod tatang. Panya ngayon ti plano mita. Agaplayaksan iti trabaho tatang. Uwanan No dalakit di mabalin na pag-applyam dita. Ag-apply kan. Wan tatang. Sana mabalin nga ipilit mo tag negosyo. No awan mo't ammom nga ilakaw. Agserbi ko mga adal day takin ka anak ko. Di ka makiap-apa kalagi ti customer mo. No addariri da. Solusyonam. Wan tatang. Naamiris kong dagiti bidot ko. Iso nga isardeng ko pa'y man tiag negosyo. Padaking ka day ta anak ko. Sika, tag-desisyon para itibagin. Bakit kamutan? Ammom, noon nga tirumbang